Good evening, my people. My topic of today na about single mother. I say make I talk small put, because the way people just dey say single mother, single mother, e no nice. Because nobody wan become single mother. I go use my own take make example. There was a time, you know, I was also once a single mother before my children papa. He come realize say, ah, I get four children for am. Before we come do marriage last year. I know him since 2002, but we did our marriage last year, our traditional marriage last year, and the white wedding, we did it this year in April. So my sister, like me, I was patient, you know, enough, but nobody knew what was going on. You know, guys, I no go fit talk all my secret for social media. I just say make I brief una small. This single mother of 18, nobody really want to become a single mother. You understand? I get a lot of friends wey be single mother, but they wan stay with their husband. Their husband no gree make dem stay with them. So we wey get chance stay marry, make we no laugh the ones wey never marry. No be so? At least make we dey encourage them. Make we dey encourage them. No be say I say single mother good o. Okay, like now, woman like to stay with man, and the man no like to stay with the woman. So wetin una wan make the woman do? Wetin una wan make the woman do? Like for Benin, normal ya see onweri. So no be so, my people. Make una still take am easy with them. Make una no dey use them dey shout, "Single mother, single mother, single mother, single mother." Una think say if their children papa come today, they no go take am back? Definitely, they go take am back. Some men, they no wan come back. They like to dey shook, shook, shook. Most of the women, they wan marry, make they still call them married woman. But most of their men, they no want them back. I get one friend wey be say she still talk am say even if her husband come beg am today, say make he come back, say she go go back. Because she herself even talk am say nothing dey outside. Okay, she want the man back. The man no wan go back. So that kind thing, wetin una say make she do? I beg you now, my people, make una still take am easy with the single mother. No be all woman wan become single mother. Na the men na put them for the single mother. Una understand? And some men still dey, you wan dey patient with them, but they no wan dey patient with you. They go dey hurry, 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 hurry. I no know where they dey hurry dey go. So my people, na this small talk now I say make I come talk put. Just a little talk, make I talk put for this single mother, single mother. But when they go just dey call all these women single mother, single mother, the thing go dey pepper me for ear. Me, I don tire to dey hear single mother. Make una leave them, make them live their life. Una hear? Make una dey encourage them instead of castigating them. Think una hear? Na my little advice for single mothers na be this one today. Okay, please guys, subscribe to my channel, press the notification button so that anytime I post new video, you'll be the first to watch. Thank you guys for watching. See you in my next video. Bye bye.